Nyasa VoiceBox, tikhala tikumvera mawu a bambo Oswald Jumani amene akuti kumpingo kapena kuti kumzikiti si malo ochitira ndale, ndipo azibusa, kaya ndi mashehe kaya ndi mabishopu, asamatenge guwa la Mulungu kumalisandutsa malo amasewera ochitira zinthu za dziko lapansi ngati ndale. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti bambo Oswald Jumani akuti bwanji pa nkhani imeneyi yomabweretsa ndale ku mpingo. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, ndipo kumapeto tikupemphani kuti mukhale pomwepo ndipo mutiuze maganizo anu mu comment section musimo kuti kodi zimene akunena a Oswald Jumani kuti mu tchalitchi si malo ochitira ndale mukugwirizana nazo kapena inu simukugwirizana nazo? Nde mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Ndiye kuti kumipingoku, ine funso lina limene ndingafunse, mwina ngati ungakhale kotheka mutitumizira kumene kwachokera meseji mpaka mwina itakafika abusawa komanso anzathu ena m'mipingo yosiyanasiyana, kuti timakhulupirira kuti kumpingo kumabwera anthu osiyanasiyana maka pa zokonda za moyo wawo wa dziko lapansi. Timasonkhana m'makachisi ndi m'mizikiti chifukwa cha Mulungu mmodzi otilenga, koma zikafika pa zinthu zomwe zimakondweretsa mitima yathu ndi zintchito zomwe zimatitanganitsa za moyo wa dziko lapansi, makonda athu amakhala osiyanasiyana, kuyambiratu matimu azamasewero ngati mpira, zipani ndi magule ndi zinthu zina zosangalatsa, ngakhalenso mabizinesi ndi zintchito. Chimakhala chomvetsa chisoni kwambiri pamene azibusa ndi mashehe amatigwiririra m'mipingomu, maka pomatiuza zimene iwowo zili kumtima kwawo, za chisankho chawo, za makonda wawo, maka zikafika pandale. Sindingakhulupirire kwathunthu konse kuti anthu amene amasonkhana pa tchalitchi limodzi kapena pa mpingo kapena pa mzikiti kuti amakhala anthu okonda chipani chimodzi, okonda timu imodzi, okonda masewera amodzi kapena ochita bizinesi imodzi, ayi. Kotero ndimaona kuti ndikuphwanya ufulu wa anthu amene amabwera ku mzikiti kapena ku tchalitchi kudzapembedza Mulungu, kudzatula mavuto awo ndi madando awo kwa Mulungu a moyo wawo wauzimu, ndikuwasandutsa malo awa owauzira nkhani za ndale. Si onse amene amakhala ndi chidwi cholankhula nawo kapena kutenga gawo mu zinthu za ndale, kotero kwapanirira mtchalitchi kapena mu mzikiti pomapatsa chisankho kapenanso kuwafotokozera zochitika zapandale kumakhala kuwaphwanyira ufulu wawo wakupembedza. Tsoka lalikulu kapena kuponderezedwa kwakukulu kumene kumakhalapo kwa anthu opembedza pa nthawi imene akuwuzidwa zokhudzana ndi mtundu wa bizinesi, zokhudzana ndi mtundu wa masewera kapena chipani ndi boma loyenera kulisapota, chimakhala choti kutchalitchi ndi kumzikiti anthu a Mulungu amakhala kuti alibe chowiringula, amakhala mosimidwa kumamvetsera mpakana kumene olankhulayo akatopere. Zimayamba kusintha cholinga chimene anthu mwasonkhanirana pamalo amenewa. Wena amadzifunsa, kodi mmabwereranji? Wena amayiwala chomwe abwerera kapena kuchotsa chidwi chawo pa zolinga za mapemphero ndi kuyamba kutsindika mkaganizidwe komanso mkachitidwe pa nkhani za ndale. Amatembenuka maguwa, mizikiti kukhala malo ochitirapo ndale. Izitu zimanyanyira maka pamene dziko likupita ku zisankho. Nchosadabwitsa kwathunthu kuti ambiri mwa anthu a mipingo amafuna kupanga score mamalikisi awo pa nkhani ya ndale, chifukwa amadziwa kuti iyi imakhala nthawi imene amamvedwa ndi kuonedwa ndi anthu a ndale osiyanasiyana. Inde, maka masiku ano pamene tili mu nyengo za social media, azibusa ndi mashehe ambiri akunkerankera chitsogolo kumapanga zinthu zotamika m'matchalitchi, m'mizikiti, pamaliro ndi pamiyambo yosiyanasiyana ya uzimu ndi mapemphero, pamene amadziwa kuti zoyerekedwa akupangazo wina wake ndithu akuajambula, ndipo amapezerapo mwayi oti izi zikakhale zochitira nthabwala, zotchukira komanso zodzipangira chionetsero m'masamba a mchezo. Tsoka lalikulu nlakuti timasonkhana ndi dzina loti tidzakamba za Mulungu, tasonkhana chifukwa cha Mulungu. Ngati tikumpanga chiphamaso Mulungu namalenga, zomwetu mawu ake a Mulungu amakana kuti ndipo amaganiza kuti akumunyenga Mulungu kapena kuti akumunamiza Mulungu. Ndithudi amakhala asakumunamiza Mulungu, amakhala akudzinamiza okha. Ndithu Mulungu sanamizika. Timadziwa kuchokera pansi pa mtima kuti tasonkhana ndi cholinga choti tidzakambepo za ndale, adzatione andale, tikamvedwe kwa andale, akatiyamikire andale. Koma timagwiritsa ntchito ambulera kapena kuti mbendera ya Mulungu posonkhana malo amodzi ndi dzina loti tifuna kukwezeka ndi kutamanda dzina lake. Zatithekera kwa ife tikadzachipeza icho timachisowa pa moyo wa ndale kapena muzokhumba za moyo wa dziko lapansi, komatu ulendo wathu pa uzimu kothera si ku dziko lapansi. Tidzapitirira kuyenda mu uzimu mpaka na tsiku lina pamene tidzakafike pamaso pa Mulungu. Mudayamba mwalingalirapo pamene mudawasandutsa malo a Mulungu, maguwa, matchalichi ndi makachisi mmene timalankhuliramo za Mulungu, tikamamusandutsa kukhala mochitiramo zibwana? Mudayamba mwalingalirapo za tsiku limene Mulungu namalenga adzatiyitane inu ndine aliyense yekhayekha tikayima pamaso pake, tikaperekera umboni za zibwana ndi masewera amene tinkapanga m'maguwa, m'makachisi ndi m'mizikiti, maka powatenga kukhala malo omuselewulira Mulungu maka nkagwiridwe kathu ka ntchito? Mmaliganiza bwanji tsiku limeneli kuti mutayima pa bwalo la mulandu, oweruza wake nakhala Mulungu, mboni imene inkaona masewera anuwo ndi Mulungu, ndipo amene akuyenera kupereka chigamulo pa tsikulo ndi Mulungu? Mmadziona kukhala nkuthekera kotani koti mungakhale ndi chowiringula pamaso pa Mulungu? Zibwana za mtunduwu zikunka zikomerakomera, maka pamene anthu amene timadzinamiza nkudzinyenga kuti timakonda Mulungu ndipo timatsatira za Mulungu ndi amene timakhalanso chitsogolo kukhala pamalo ngati awa nkumasekerera, kumaombera m'manja ndi kulimbikitsa zomwe zimawapangitsa anthu a mtundu uwu kumamva kukoma komanso kukhala ndi chikoka ndi kumakhalanso ndi khumbo ndi chidwi chomadikiranso kuti akadaonekanso maliro ena akapange chimodzimodzi, likadafikanso sabata lina akapangenso chimodzimodzi kutchalichi, pakadakhalanso mkumano wina akapangenso zofanana ndi zomwezi. Chifukwa chakunyengeka ndi kutchuka kwa moyo wa dziko lapansi zikuwapatsa chilimbikitso chomapitirapitirabe chitsogolo kumapanga zinthu zimene mbali inayi zikukopa mkwiyo wa namalenga. Tidali ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo mwa anthu amene amatumikira Mulungu, amene amatilimbikitsa za umodzi pa Mulungu, maka tikaonanso anthu ake omwewo akumatikokera ku zipani pomazichitira kampeni malo olakwika. Nzosalakwika konse m'busa, shehe kapena wansembe kukhala wachipani kapena kuti kukhala wandale, komatu asiyeni malo a Mulungu akhale olankhulira za Mulungu. Mukakonda ndale, pezaninso malo ochitira za ndale. Ndidamva mawu ena kuchokera kwa munthu wachipesha amene adati ndithu malo ena aliwonse ali nzolankhula zake, ndipo zolankhula zilizonse zili m'malo ake. Abusa, mashehe, asembe, kodi mmazindikira za malo amene mukupezeka? Ngati mmawazindikira malo amene mukupezeka, malo aliwonse ali ndi zolankhula zake ndipo zolankhula zilizonse zili m'malo ake. Gwiritsani ntchito nzeru za Mulungu zimene adakupatsani zakutumikira anthu, maka podzizindikira malo amene mukupezeka ndi zoyenera kuchita malo amene mukupezekawo ndi nthawi imene mukupezekayo. Tikatero tidzadziyanjanitsa tokha ndi Mulungu wathu, komanso tidzakhala ndi kuthekera ndi mphamvu ya uzimu yowayanjanitsanso ena ndi Mulungu. Mukhale ndi sabata labwino. Oswald Jumani, K9 Studio, KwaZulu-Natal Province. Mwakoma nonse, sabata labwino, zikomo.